We're reaching way over that stack over in the corner with the dust on it this time, and deep down the bottom of that stack is a grand old tune. Benny Carter gives it a new dress, of course, and plays it in modern style. Lady, be good. Un autocar arrive de Chicago. En descend Charles Parker Jr. Il a 19 ans, un saxophone alto et pas un sou. Son premier emploi, pendant 3 mois, plongeur dans un restaurant de Harlem. De temps en temps, il participe à des jam sessions. Puis il est engagé dans un orchestre de danse. Benny Carter, saxophoniste alto, dirige un des nombreux grands orchestres qui font danser l'Amérique à la fin des années 30. C'est l'orchestre de Count Basie, écrit Leroy Jones, qui eut le plus d'influence sur les jeunes musiciens des années 40. Fidèle à la tradition du blues, sa musique était à l'opposé de l'insipidité fleurie du swing. Elle permit au saxophoniste ténor Lester Young de faire évoluer le rôle du saxophone. Cet orchestre de Count Basie n'était pas né à New York, mais à Kansas City, comme Charlie Parker. Jusqu'à la fin des années 30, Kansas City avait été la capitale des saxophonistes et des orchestres qui, comme ceux de Jay McShann ou Basie, continuaient de jouer le blues afin de répondre au goût des Noirs, alors nombreux dans la région. Maison de jeu, boîte de nuit, c'est là que Charlie Parker, dit Bird l'oiseau, avait appris la musique. C'est là qu'il avait commencé à se droguer.
Did you ever wake up in the morning just about to break your day? Reach over and rub the pillow where your baby used to live. Give you the blues. I'm gonna tell you that's the blues. It'll make you feel so bad. You could live it down and die. Then you cry like you never cried before. You'll even cry so loud, you'll give the blues to your neighbor next door, then you know you got the blues. Pourtant, dit-on aux États-Unis, tous les Américains noirs et blancs doivent s'unir pour la victoire. Mais la discrimination raciale continue, dans l'emploi, dans l'habitat, même dans l'armée. If you can have mercy on everybody, please distribute a little bit on me, because I got the blues. Lord, I want to tell you I've got the blues. I've got the blues so bad. So once again, ladies and gentlemen, as an extra special added attraction to the all-night all frantic one, the Symphony Sid Show, we take our WMCA microphone an hour earlier down at the Royal Roost, the Metropolitan Opera House on Broadway between 47 to 48 seats, right out at the Strand Theater, and bring you the concert. It's a wonderful morning, a New Year's morning down here at the Royal Roost. Everybody is here, everybody's having a lot of fun. And that's our theme in the background, done by the great Charlie Parker and the All-Stars. Charlie Parker, Al Haig, Joe Harris. Everybody is down here at the Royal Roost this morning. And for 2 wonderful hours, we're going to have one of the greatest broadcasts on a New Year's Eve here at the Royal Roost. And without wasting too much time, here's Charlie Parker and the All-Stars. Here's Charlie Parker and the All-Stars once again with a wonderful thing I know you'll enjoy, a thing called Bebop. Salt peanuts. Salt peanuts, salt peanuts. Salt peanuts, salt peanuts. Salt peanuts, salt peanuts. Salt peanuts, salt peanuts. Pour le poète noir Langston Hughes, chaque fois qu'un flic frappe un noir avec sa matraque, ce sacré bâton dit bop, bop, bebop. Telle est l'origine du bebop, le rythme des coups sur la tête du noir.
Grande partie du complot bebop, Parker bien sûr, ce farceur virtuose de Dizzy Gillespie, et un pianiste mystérieux et excentrique, Thelonious Monk. Pourquoi ironisent les habitants de Harlem? N'ont-ils pas jeté leur bombe atomique sur les Allemands? Curieux, non? Say, you better bring me a double order of Reety Booties with a little hot sauce on it. That'll just about fix it. Well, here's it. Well, look at Charlie Yardbird Rooney. Yes, now how's it going, young? Oh, everything is mellow, man. Look at this. Get his horn with me. Yeah, blow I got some? my horn with me, man. I want to blow something. Yeah. I'm having a little reed trouble. Haven't got to read? Yeah. Well, Mike Voucher's got to read. He can trim it down a little. That's great. Yeah, Well, that's solid then. Well, let's get together and blow. We need flat. Take the next one. You got it. All right. Tandis que des Noirs commencent de s'organiser, certains considérant la lutte raciale comme une étape de la lutte des classes, les boppers, eux, essaient de prouver que la musique noire est chose sérieuse. À l'image du bon noir rigolard et rigolo, se substitue celle de l'artiste anticonformiste, mystérieux, ou même de l'artiste maudit. Come with me if you want to go to Kansas City.
I'm feeling low down and blue, my heart's full of sorrow. Don't hardly know what to do. Where will I be tomorrow? Going to Kansas City, wanna go to. No, you can't make it with me. Going to Kansas City, sorry that I can't take you. When you see me coming, raise your window high. When you see me leaving, baby, hang your head and cry. I'm afraid there's nothing in Miss Creamy's dreamy town a honky-tonky monkey woman can do. She'd only bring herself down. So long. Hier inacceptable, l'excentricité du bebop devient pour la société capitaliste un argument de mode, même vestimentaire. Snobisme et publicité aidant, la nouvelle musique noire va être commercialisée, intégrée. Make a promise you'll remember, like a Christmas day in December, that I told you all through thick and thin, on up till the end. Parker's been your friend. Don't hang your head when you see those 6 pretty horses pulling me. Put a $20 silver piece on my watch chain, look at the smile on my face, and sing a little song to let the world know I'm really free. Don't cry for me, 'cause I'm going to Kansas City. « 1945, un garçon de 19 ans arrivait à New York pour étudier la musique. Il jouait de la trompette, il rencontra Parker, ils travaillèrent ensemble. Il s'appelait Miles Davis.
United States Savings Bonds and the Mutual Network present Bands for Bonds, featuring the winners of Bands for Bonds' unprecedented Battle of Jazz, Barry Ulanovs and his all-star metronome jazzmen. Now let's introduce these men to you because they're the men you voted for. First, Fats Navarro, trumpet. Charlie Parker, alto sax. John Laporta, clarinet. On chante bop, on parle bop. Les clubs de jazz se sont multipliés. Bop City, la cité du bop. Birdland, le pays de l'oiseau. Sonny Rollins, comme Coltrane, avait choisi le ténor. Depuis Parker, ceux qui osèrent toucher à l'alto son instrument furent souvent de stricts disciples. Mais les beaux-pères noirs, eux, sont insensiblement exclus du show business. Noirs et intellectuels, ils sont doublement suspects aux yeux de cette Amérique blanche, folle de peur.
Lester Bowie, trompettiste de l'Art Ensemble of Chicago, le jazz est à la base de toute la musique qu'on entend aujourd'hui. Toute la pop musique est construite là-dessus. Mais on refuse de reconnaître la puissance de cette musique, dont chaque individu sur Terre a subi l'influence. Allumez la radio, vous entendez l'influence de Charlie Parker.
John Coltrane, qui joue du ténor et du soprano et a travaillé avec Dizzy Gillespie, Thelonious Monk, Miles Davis, dominera d'une voix sans exemple une époque d'émeutes et de violence. Charlie Parker fut dans la musique le premier noir en colère. Des hommes de la génération suivante comme John Coltrane, Archie Shepp sont les enfants de Bird. Bird aurait voulu que les musiciens aient davantage de pouvoir dans l'industrie de la musique, qu'ils puissent contrôler l'usage qui était fait de leur musique, par les compagnies de disques notamment, et la radio.
Albert Taylor. Quand la musique change, les gens changent aussi. Il y a longtemps que dans le jazz, la révolution a eu lieu. Voyez l'histoire du jazz. Armstrong, Bird, Monk, Coltrane, Cecil Taylor, Ornette, tous avaient leur façon propre de voir les choses, de nouvelles idées, l'espoir d'une esthétique nouvelle qui ne connaîtrait pas la destruction, que ni le pouvoir ni les structures établies ne pourraient tuer. La liberté n'est pas le privilège d'une seule génération. C'est une conquête qui doit être chaque fois entreprise.
again, ladies and gentlemen, as an extra special added attraction to the all-night old frantic one, the Symphony Sid Show, we take our WMCA microphone an hour earlier down at the Royal Roost, the Metropolitan Opera House on Broadway between 47th and 48th Street, right out at the Strand Theater, and bring you the corners. It's a wonderful morning, a New Year's morning down here at the Royal Roost. Everybody is here, everybody's having a lot of fun, and that's our theme in the background done by the great Charlie Parker and the All-Stars. Charlie Parker, Al Haig, Joe Harris. Everybody is down here at the Royal Roost this morning, and for 2 wonderful hours, we're going to have one of the greatest broadcasts on a New Year's Eve here at the Royal Roost. And without wasting too much time, here's Charlie Parker and the All-Stars. Here's Charlie Parker and the All-Stars once again with a wonderful thing I know you'll enjoy, a thing called Bebop.